Tau chi mai ba Akashvani Kohima ga chandang sang ga bu kulai lam lei bu chong head kang bu len chuan lugu bu khangam bu mai bu kang bu na chong hoba council members hoba wero si chong yuan chandang sang sang abu kihang ki thuli du tu chu jan yula bu ingsi sang bua kang bora bola chi kang bu da. Sangla chandang sang sangha hai ni tumang sa da. Sang gong a sa chang nei chang kamla ming gu ki gai hoba sang ba sang thangan na bu ki gai lau se gai ise stang gu 2003 ho a sa chang chang a nang gu gai sa chang gam di gai hoba kai su thung na chang lang gai kai ise se kai thui gu lo nong to kai ko ma ni 2016-17 nong to kai sa chang jam gu kai. Yingsi sang jam sak te sa gu le chang a sangai song da kai sang jam ban to sa bu go kam bo lo kai ko ba ya tau ji na shong ma de ni ese ji shong ai sang jam ko sa bu lo ta to kai 2004-5 sa go ji chandang sang ho pi song bo song sik si jam mo ko lo kai pi song bo song ki jung lo kai lau si to ko kai pi song bo song a sik si jam mo ko lo ko ga lu ri shao long kai po a thung ko ki kai na shu si wi di to la a thak ko ki kai la dang Nagaland government ni vegetable village to ko 2005-6 a ko kai district we ko ko ji ni Tuensang district sha chandang sang ko kai ko ji ni ise se layan KVK horticulture department ni training ko kai ko ko lo ko ka shang a ji se ji yam ko pa ma bo shu ji mo ko lo ko yam shi ji lau si to ko to ji yam shi ji se pe ji ho bo shu mat le nga wai ma wan to ji ko bo thon ti da ho ba khai bai ni na mo si to ko wai na shu si liu la hau di la thik ta Tuensang ko ba Kohima se ko wi di la a thik ku ki bo ko to ji kha bu shik si le ya ku ga Kohima Tuensang ban do do wi di la hau di la thik ta ho ba ji shang bu ji a ji lu li shao long gai a thik ko ki bu ga wi bu do bu gai hau di la thik ku ki gai khoi ta ji to ko government ne ho ba ise se training ku ko thui bu ga chandang sang ko to ji nya ka na ma pan do sho ga ho ba shang bu ma da na ji nam an ye long gai hau di si lit ong ko a gu an to ji kha bu ke song la dang government ne training ko an ke song ke ko ong ko ya ku sa ko le ji sang ngau he la gai nyet che ne a thik a mi na he le shang an song do ngai rang ku si nyet che ne yen da ho ba ji sang ngong yang ko to so ko we bu do ba kha bu dang ko long da ho ba ji kene shik si le ko Tuensang a a shao kham da Tuensang a a yak kham da do supply ko Mokokchung do ku da Noklak do ku da district sama le ya supply ko ku da ho dang ko chandang sang ko to nya ka na ma ko na sak da ki tu le do ko na sak da to jak she bu yang hau da to ko an sak ni. Ada ku doi chandang sang ga bu Students Union ga hau nei bu kam tan cha tu ju chan yu la bu. Tumai tangbo ba chandang wedo shi thang jam ba olim bu tumai ma ga sa na bu salam ni di da hai kan sang gong ai bu wedo shi shang a to kai che ba ni nga si de cha mi mang sa da. Shang bo ba kan wedo shi to enrollment ko 200 to ayan 300 au no na hai ing gai. Kanai bu enrollment to ai bu main ha go kya. Ho ba kanai bu student shong chong bo to je hai lu bu ka na school mai ba hau di go hai kya. Ho ba sang a to JMS kya, JMS a kai students 100 to ayan kya. Si ngai shang bo ba jan mi mang sa bu ko kanai bu kong nu le ko sang ga bu JMS school ga bu at hai jan mi mang sa da kanai kam bu lai ko kanai to kai inspection hau ko hai chau ko lo bu. Ing si JMS school ko me shang a cha la ma ji ai bo kan na sha dang a kanai hai chau jung lo bu. Shang na ji yong ang gai develop bang si gai infrastructure ang si gai yong ang gai asa dang go de ge je hai bu thua ki bu de ge je ang gai kan na sha dang a. Lau si gai tau Madan the hai hau go hau go, hoba khulai lam ne bu chak she lei go hau go hau go. Tau ta, tokai kanai bu teacher in charge ham bu, lo gai, lo an bai a, tokai kanai bu sangong JMS school han students ngsi gai, hoba infrastructure ngsi gai, tokai school develop ba ngsi gai, ai bo thedang hawan, hoba students improvement che yang ba habam bo ko, shang kan na shu dang a kanai, sang a ve jin nai, Nagamese, English, Hindi ani ko gi gai. Lau si gai ta nyet bu na si shong. Sang a ve si da ko gai, hawan nai programs, ai nai si, Teachers Day programs tigi bu nai. Hoba school a ai si, farewell ha bu tigi bu nai. Manga mai le bu je, speech ko English e guda, Hindi e guda, hoba, hawan, ai bo, cha le chak she bu mai bu, hapta, tat bu madan na, hoba, school a hawan ai, practically, ai ji kam na bu gai, tokai infrastructure gai, ai bo, pang go so go gya, kanai bu, tau chan nang sangong a school a, tokai, ai la le go, kanai bu sab, teacher mat lak kya, sham bu, mat ni retire ya, hoba, teacher ai bo shortage ki bu ga, tokai sang yang gong ai, song da yang da gai, khang an, sang be private teacher pani pho gai, hoba private teacher pani pho bu han, sang gong ai contribute kam bo, hawan la, dit nam ok ko, kanai bu na si shong la, lan di go gi jin ai, sanai bu MLA, Shri Yimdi Joba, hawai po je shang a mat je bu lit nam, hawai thuyu bu lam nau, contribute kam nau do lan, hawai po je shang a kan dau, tau kanai bu private teacher je la thuyu go gya, ngisi kan sang yang gung, nok nyau shong gai, nyusi pau si shong gai, tau gai, ai bo, tau, khonsak je ga, step je ga sa da nan dege, tau gai kan, mat je shang a, kanai mat ni bim ba ka mat je shang a kanai, contribute kam bo. Tau gai, ai bo kanai bu, na si education, hawan nai bu, thedang da hau di le shang a kan, hai long bo go gya, hoba, ko ya tau gai kanai, sojam gya, ngsi, sojam ko, kanai warden ko gai, warden ko, tau gai, council, la shong, hoba, ECS, to la, tang ko, hola, lit nam, hai phai phai kaman, tau gai, ok ko, hai chau da, ngsi, kan, tau gai kan, vedo shi thang jam mai gai, sojam han, je, ai bo, kanai, thuyu jangyu ko, hoba, mai bu je jam bu ko, sojam han, shang na, chau jung na wala long ji, kai, sojam nau si gai, ai bo, light tigi wong ga gi go, ai si, je kon sa ko gi gai, lau si gai, ta, light tigi bu, solar light tigi bu gai, kwa gai, lau sa gai, hoba, warden na tigi gai, sang da yang dak pe len jung an, kan ai bo mai contribute kam bu tau gai, hau la gai lit nam gu go, tau gai, kanai bu, warden ne gai, na si shong go, ai bo mai bu je na len da, ngsi, kan vedo shi sachang ga gai, tau gai, financially ji kanai, atu yan da, lau si gai kanai, tek pu sa go kanai bu, ve bu do bu, tan dau, tau gai kanai, physically and mentally kanai, vedo shi sachang ga gai, kanai, thuyu go kita, hawan dau, hoba, tau lau bu dege, kanai, tau gai kanai bu, na si shong, ladang, tau gai, hawan nai bu future, chau la ji, kanai, tek pu sa go, tau gai, lau la ba, ho dau mai bo je dau, kanai, len ho lak to, mang lam gi, kanai, tat sa go gai thuyu go kya, hoba, kong nu le go je, kanai, han jam mi mang sa bo ko, kanai, sang da yang dak, hoba, kan vedo shi, to, sang ung ban dau la nyun, kanai bu tik te bu JMS school ko, tau ji class 6 sa gong a, lau si gai kanai, tau gai private teacher mat ni pho bu yua, tau gai class je upgrade kama gai private class, ngsi class 7 sa go kanai, private school class je upgrade kaman ko hai ran kam da yingsi kanai bu vedo shi shong ai gai. Ai bo, next coming year shang a expect kam da kanai high school, kanai bu enrollment ko ai ma gai, koi kanai ko, tau gai kanai bu enrollment mai bu ya, kanai bu teacher shong ai teaching nga kan ai ma gai, hoba infrastructure ngsi gai, school develop ngsi gai, tau ji, hoba hawan nai bu teaching nga ngsi gai, kanai bu na si shong go, ai bo mayan, sangga bu je student, sangga ve bu na sho je dege ai ko, ai bo mayan, tau ji ho bu hapta, hoba kanai khadau support kam bu kita, koi, kanai, next coming year sa ji, tau gai kanai, high school do upgrade kaman lap to, mang nam mai lam gya, vedo shi sachang gai hoba, ko kanai bu mang nam mai lam yua kanai, ko shang a long yo gya, ingsi, kanai, thak pu sa go tau, kanai bu shortage of teachers, hoba, upgradation of high school, habu shang a kanai, vedo shi sachang ai ga, dege gai, habu shang a, tambo, tau gai, hau jam bo gya, ingsi, kanai bu, tau, vedo shi shong ai, tau gai, school apart sa, habu dege bu nai thuyu da, Hoba sanga yama kanai bu school ang ai lau si gai. Sanga yama khongdang habu degu bu neng si gai. Kanai cleanliness aibo tekpu sa kanai sang si yam saubum hola hau jam da. Ai lau si dat kau dak ko san la dat saubun gila hau jam da. Sanai bu mindset, sanai bu tam bu ko khadat che thedang dau len hau da. Sanai bu kehang lehang tang bo. Nisi kanai tau khabu degu bu nai, tau kai sang si ama saktai sau bu sumba la hau jam da hoba. Nasi we bu do bu shong at nasi ji, tau kai hai yong ang kai cleanliness chang lan si kai, tau kai hawa nai, hawa nu lu maintain akam mong ko kita ing si khabu tau kai kanai haircut khabu kam bu ko, tau kai school ka, tau kai hawa na wash up kam bu ko degu bu kanai, habu degu bu nai sau ko, tau kai kanai we du shi shong ai kai, tau kai awa hawan dok visit kam bu kanai, hai thuyu ko lo bu, tau kai we du shi shong ai bu, hai han zo ko jani. Khalong waji kan la, Tuensang town du yan la, sagu da lo, hoba kan ngi jua, layong hau long ai do ko pai da. Lam nu mai ko, ai kan ko, haga, Tuensang town sa ko 24 kilometer. Hoba hau la 150, long la 150. Hoba six le kanam bai si, pek che kan si, 50 rupees le, haga Tuensang sa ko. Hoba kan pick up che bai da passenger ka dong ko, hoba to taxi pani to hai bai da. To so kan hau long lama che ai khun sak ka ji. Hoba ai bu mai nam nam se ti gai, ko ti hau long ya kan long ko ti free hai bai da. He, he, tumai. Ataku thon ligu kan aweji, aiji. Madung ala nau bugi ji, ataku ji li da tike. Tau six le, uji de village, iban, six le kam bu lo wa, India, Nagpur, survey da ba, wa nam 50,000 man ha ba, wa, ko ba, Kuchera da survey da ba, wa, kane hondung ngan hap dai, tau bai, ko yo, nawa bu thun le gai, nawa bu thun le yan, MBA chim shong ai, box ku gai, wa geu yi shong, wa ise se shong ku gai, kai ga man, nau de ko to sang ga, 2000 si 3000 kg ka na nga sang ga supply sa ta. Oba MBHM nyana gai, Guwahati ga survey da ba, oba Dimapur ga ba, oba Nagaland Home Rail la gai, Vegetable Village nyana, Kohima ha ba, North East Expo gai, survey da ba. Hodi ge, tat se go, survey count lak kanyak ha thum lo ta. Tumai kan pando chi kuan gu vision mai bu dama liku bu sha, ai bu lin de, sanai bu lam ban han chau kila. Please like and subscribe to our channel and hit the notification bell for the latest contents. Also, follow us on all our social media handles.